Brauð. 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 Högg. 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 Athuga. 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 Þykkt. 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 Blár. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Dalur. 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 Hreint. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Fingur. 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 Brauð. Brauð. Högg. Högg. Athuga. Athuga. Þykkt. Þykkt. Blár. Blár. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Dalur. Dalur. Hreint. Hreint. Skipta um. Skipta um. Fingur. Fingur. Skrifborð. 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 Vörður. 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 Skjaldbaka. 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 Önd. Önd. Önd.
Önd. Mjólk. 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 Sterkur. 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 Skirtu. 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 Hugrakkur. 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 Háls. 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 Binda. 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 Skrifborð. Skrifborð. Vörður. Vörður. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Önd. Önd. Mjólk. Mjólk. Sterkur. Sterkur. Skirtu. Skirtu. Hugrakkur. Hugrakkur. Háls. Háls. Binda. Binda. Spyrja. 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 Höfðingja. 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 Mála. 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 Ódýr. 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 Dýr. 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 Pepar. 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 Kaldur. Kaldur.
Kaldur. Kaldur. Yfirmaður. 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 Lifandi. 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 Spyrja. Spyrja. Höfðingja. Höfðingja. Mála. Mála. Ódýr. Ódýr. Dýr. Dýr. Pipar. Pipar. Kaldur. Kaldur. Yfirmaður. Yfirmaður. Lifandi. Lifandi. Bæði. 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 Klæðast. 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 Deyja. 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 Hreinsa. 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 Örn. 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 Hrísgrjón. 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 Hvíld. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fótbolta. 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 Blása. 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 Bæði. Bæði. Klæðast. Klæðast. Deyja.
Deia. Hreinsa. Hreinsa. Örn. Örn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hvíld. Hvíld. Reyðufé. Reyðufé. Fótbolta. Fótbolta. Blása. Blása. Flytja. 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 Segðu. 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 Þans. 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 Kvöldmatur. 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 Refur. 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 Fótur. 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 Langt. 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 Fyrirgefðu. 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 Stolt. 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 Byðja. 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 Flytja. Flytja. Segðu. Segðu. Þans. Þans. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Refur. Refur. Fótur. Fótur. Langt. Langt. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Stolt. Stolt. Byðja. Byðja.
Selja. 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 Reykur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sigur. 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 Lifa. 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 Grár. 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 Í. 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 Brjósti. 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 Örlög. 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 Fátækur. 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 Selja. Selja. Reykur. Reykur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sigur. Sigur. Lifa. Lifa. Grár. Grár. Í. Í. Brjósti. Brjósti. Örlög. Örlög. Fátækur. Fátækur. Hetja. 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 Black. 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 Manna. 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 Synda. Synda. Synda.
Synda. Teikna. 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 Grætt. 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 Elskan. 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 Fiðrildi. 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 Fullur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hetja. Hetja. Plak. Plak. Manna. Manna. Synda. Synda. Teikna. Teikna. Grætt. Grætt. Elskan. Elskan. Fiðrildi. Fiðrildi. Fullur. Fullur. Líta út. Líta út. Skera. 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 Sjá. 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 Öga. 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 Ótti. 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 Sitja. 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 Svaraðu. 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 Fara. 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 Áhyggjur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Áhyggjur. Hlátur. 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 Setja. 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 Skera. Skera. Sjá. Sjá. Auga. Auga. Ótti. Ótti. Sitja. Sitja. Svaraðu. Svaraðu. Fara. Fara. Áhyggjur. Áhyggjur. Hlátur. Hlátur. Setja. Setja. Móðir. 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 Húð. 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 Bitur. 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 Falleg. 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 Lím. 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 Hattur. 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 Morgunmat. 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 Rétt. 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 Atkvæði. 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 Stígvél. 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 Móðir. Móðir. Húð. Húð. Bitur.
Bitur. Falleg. Falleg. Lím. Lím. Hattur. Hattur. Morgunmat. Morgunmat. Rétt. Rétt. Atkvæði. Atkvæði. Stígvél. Stígvél. Dóttir. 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 Kalt. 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 Kartöflu. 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 Buxur. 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 Hava. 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 Elda. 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 Giftast. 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 Blautur. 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 Villtur. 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 Ungur. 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 Dóttir. Dóttir. Kalt. Kalt. Kartöflu. Kartöflu. Buxur. Buxur. Hafa. Hafa. Elda. Elda. Giftast. Giftast. Blautur. Blautur. Villtur. Villtur. Ungur. Ungur.
Skæri. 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 Ömmu. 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 Niður. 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 Íþróttir. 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 Ert. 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 Læknir. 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 Strokleður. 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 Senda. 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 Tala. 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 Mjög. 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 Skæri. Skæri. Ömmu. Ömmu. Niður. Niður. Íþróttir. Íþróttir. Ert. Ert. Læknir. Læknir. Strokleður. Strokleður. Senda. Senda. Tala. Tala. Mjög. Mjög. Brútt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Von. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Reiður. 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 Með. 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 Ferðast. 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 Frændi. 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 Hringur. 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 Gráta. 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 Brút. Brút. Á bak við. Á bak við. Von. Von. Slæmt. Slæmt. Reiður. Reiður. Með. Með. Ferðast. Ferðast. Frændi. Frændi. Hringur. Hringur. Gráta. Gráta. Bók. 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 Veður. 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 Höggva. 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 Stóraðir. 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 Hætt. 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 Þunnt. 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 Hönd. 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 Faðir. Faðir.
Fader. Fader. Gamall. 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 Flugdreka. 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 Bók. Bók. Veður. Veður. Höggva. Höggva. Stóraðir. Stóraðir. Hætt. Hætt. Þunnt. Þunnt. Hönd. Hönd. Faðir. Faðir. Gamall. Gamall. Flugdreka. Flugdreka. Gult. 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 Gafall. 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 Äpple. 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 Brjóta. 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 Trepa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Telja. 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 Reyna. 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 Fiskur. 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 Þvo. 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 Gult. Gult. Gafall. Gafall. Epli.
Epli. Brjóta. Brjóta. Drepa. Drepa. Aftur á bak. Aftur á bak. Telja. Telja. Reyna. Reyna. Fiskur. Fiskur. Þvo. Þvo. Svangur. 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 Kennari. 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 Brú. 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 Skilja. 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 Þyrstur. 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 Hugsa. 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 Hægur. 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 Vilt. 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 Klára. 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 Vatn. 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 Svangur. Svangur. Kennari. Kennari. Brú. Brú. Skilja. Skilja. Þyrstur. Þyrstur. Hugsa. Hugsa. Hægur. Hægur. Vilt. Vilt. Klára. Klára. Vatn. Vatn.
Áætlun. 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 Matur. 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 Hringja. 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 Saman. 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 Hratt. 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 Út. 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 Dapur. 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 Taka. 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 Ferð. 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 Nef. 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 Áætlun. Áætlun. Matur. Matur. Hringja. Hringja. Saman. Saman. Hratt. Hratt. Út. Út. Dapur. Dapur. Taka. Taka. Ferð. Ferð. Nef. Nef. Frábært. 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 Öxl. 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 Sapna. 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 Stutt. Stutt. Stutt.
Stutt. Leyndarmál. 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 Kenna. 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 Próf. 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 Fíl. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Pólu. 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 Frábært. Frábært. Öxl. Öxl. Safna. Safna. Stutt. Stutt. Leyndarmál. Leyndarmál. Kenna. Kenna. Próf. Próf. Fíl. Fíl. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Pólu. Pólu. Hákarl. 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 Olboa. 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 Tannlæknir. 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 Læsa. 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 Nú. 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 Strönd. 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 Falla. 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 Tönn. Tönn.
Tönn. Tönn. Takk. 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 Erfitt. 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 Hákarl. Hákarl. Olboa. Olboa. Tannlæknir. Tannlæknir. Læsa. Læsa. Nú. Nú. Strönd. Strönd. Falla. Falla. Tönn. Tönn. Takk. Takk. Erfitt. Erfitt. Kvenkyns. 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 Blæs. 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 Taska. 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 Sætur. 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 Kennslustofunni. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Lof. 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 Samloka. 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 Garður. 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 Glóm. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Blæs. Blæs. Taska.
Taska. Sætur. Sætur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Horfa á. Horfa á. Lof. Lof. Samloka. Samloka. Garður. Garður. Glóm. Glóm. Syngja. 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 Keyra. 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 Tilstaðar. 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 Fjölskylda. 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 Hlusta. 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 Foreldrar. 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 Drykkur. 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 Ganga. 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 Sokkar. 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 Póstur. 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 Syngja. Syngja. Keyra. Keyra. Tilstaðar. Tilstaðar. Fjölskylda. Fjölskylda. Hlusta. Hlusta. Foreldrar. Foreldrar. Drykkur. Drykkur. Ganga. Ganga. Sokkar. Sokkar. Póstur. Póstur.
í kring í kring í kring í kring fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá bara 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 diskur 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 ljúa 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 reiðhjól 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 skýjað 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 mynd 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 stól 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 mark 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 íkring íkring fara fram hjá bara bara diskur diskur ljúa ljúa reiðhjól reiðhjól skýjað skýjað mynt mynt stól stól mark mark aftur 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 hrópa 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 auðvelt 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 höfrungur höfrungur höfrungur
Höfrungur. Stór. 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 Ungfrú. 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 Ást. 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 Bjóða. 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 Dýrnar. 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 Froskur. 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 Aftur. Aftur. Hrópa. Hrópa. Auðvelt. Auðvelt. Höfrungur. Höfrungur. Stór. Stór. Ungfrú. Ungfrú. Ást. Ást. Bjóða. Bjóða. Dýrnar. Dýrnar. Froskur. Froskur. Mús. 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 Hádegismatur. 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 Kjúklingur. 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 Standa. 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 Líkami. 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 Grípa. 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 Bein. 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 Einsog. Einsog.
Einsog. Einsog. Gott. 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 Vinnur. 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 Mús. Mús. Hádegismatur. Hádegismatur. Kjúklingur. Kjúklingur. Standa. Standa. Líkami. Líkami. Grípa. Grípa. Bein. Bein. Einsog. Einsog. Gott. Gott. Vinnur. Vinnur. Klukka. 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 Stigi. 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 Rannsók. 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 Þörf. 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 Lexia. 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 Peter. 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 Finna. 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 Áður. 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 Mynd. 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 Vaxa. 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 Klukka. Klukka. Stigi. Stigi. Rannsókn.
Rannsók. Þörf. Þörf. Lexía. Lexía. Pítu. Pítu. Finna. Finna. Áður. Áður. Mynd. Mynd. Vaxa. Vaxa. Gleði. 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 Svín. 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 Mikið. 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 Ein. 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 Fein. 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 Afsökun. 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 Skófur. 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 Sjóða. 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 Segja. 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 Hlaupa. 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 Gleði. Gleði. Svín. Svín. Mikið. Mikið. Ein. Ein. Fein. Fein. Afsökun. Afsökun. Skófur. Skófur. Sjóða. Sjóða. Segja. Segja. Hlaupa. Hlaupa.
Via. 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 Óhreint. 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 Njóta. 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 Þurrt. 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 Steikja. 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 Hjálp. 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 Kanína. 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 Välja. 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 Gälta. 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 Busta. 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 Via. Via. Óhreint. Óhreint. Njóta. Njóta. Þurrt. Þurrt. Steikja. Steikja. Hjálp. Hjálp. Kanína. Kanína. Velja. Velja. Gelta. Gelta. Busta. Busta. Pils. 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 Teningar. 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 Skór. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Rakvél. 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 Súr. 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 Munni. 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 Ljótt. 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 Heimsækja. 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 Minni. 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 Pils. Pils. Teningar. Teningar. Skór. Skór. Flugvél. Flugvél. Rakvél. Rakvél. Súr. Súr. Munni. Munni. Ljótt. Ljótt. Heimsækja. Heimsækja. Minni. Minni. Eldhús. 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 Sína. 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 Fjólublátt. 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 Ljón. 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 Geva. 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 Sprengju. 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 Föt. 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 Stort. Stort.
Stort. Stort. Fluga. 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 Læra. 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 Eldhús. Eldhús. Sýna. Sýna. Fjólublátt. Fjólublátt. Ljón. Ljón. Gefa. Gefa. Sprengju. Sprengju. Föt. Föt. Stort. Stort. Fluga. Fluga. Læra. Læra. Svínakjöt. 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 Benda. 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 Sova. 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 Par. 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 Turt. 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 Fangelsi. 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 Geitur. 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 Fylla. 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 Veit. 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 Dýrst. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Benda. Benda. Sofa.
Sofa. Par. Par. Turn. Turn. Fangelsi. Fangelsi. Geitur. Geitur. Fylla. Fylla. Veit. Veit. Dýrst. Dýrst. Vöðva. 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 Hundur. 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 Fast. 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 Breyting. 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 Litur. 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 Frænka. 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 Leika. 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 Nautakjöt. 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 Snúa. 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 Starf. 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 Vöðva. Vöðva. Hundur. Hundur. Fest. Fest. Breyting. Breyting. Litur. Litur. Frænka. Frænka. Leika. Leika. Nautakjöt. Nautakjöt. Snúa. Snúa. Starf. Starf.
Jakka. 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 Skilaboð. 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 Kýr. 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 Lána. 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 Hníf. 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 Tvöl. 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 Nammi. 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 Bros. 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 Sykur. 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 Klientur. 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 Jakka. Jakka. Skilaboð. Skilaboð. Kýr. Kýr. Lána. Lána. Hníf. Hníf. Tvöl. Tvöl. Nammi. Nammi. Bros. Bros. Sykur. Sykur. Klientur. Klientur. Hoppa. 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 Koma. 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 Lögreglumaður. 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 Lítill. Lítill. Lítill.
Lítill. Fjarverandi. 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 Fylgja. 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 Hæð. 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 Skál. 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 Blóð. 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 Andlit. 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 Hoppa. Hoppa. Koma. Koma. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Lítill. Lítill. Fjarverandi. Fjarverandi. Fylgja. Fylgja. Hæð. Hæð. Skál. Skál. Blóð. Blóð. Andlit. Andlit. Halda. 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 Era. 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 Porca. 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 Svartur. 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 Máltíð. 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 Veikur. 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 Möir. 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 Köttur. Köttur.
Köttur. Köttur. Borða. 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 Tá. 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 Halda. Halda. Era. Era. Porca. Porca. Svartur. Svartur. Máltíð. Máltíð. Veikur. Veikur. Maur. Maur. Köttur. Köttur. Borða. Borða. Tá. Tá. Nota. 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 Paga. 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 Armor. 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 Lækna. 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 Illa. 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 Kaupa. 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 Fá. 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 Verksmiðju. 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 Hata. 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 Eftir. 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 Nota. Nota. Baka. Baka. Armur.
Armur. Lækna. Lækna. Ítla. Ítla. Kaupa. Kaupa. Fá. Fá. Verksmiðju. Verksmiðju. Hata. Hata. Eftir. Eftir. Þumalfingur. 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 Skáldsaga. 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 Hár. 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 Skrifa. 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 Yfir. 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 Neðst. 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 Lesa. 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 Ita. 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 Grænmeti. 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 Hestur. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Skáldsaga. Skáldsaga. Hár. Hár. Skrifa. Skrifa. Yfir. Yfir. Neðst. Neðst. Lesa. Lesa. Íta. Íta. Grænmeti. Grænmeti. Hestur. Hestur.
Umferð. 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 Krít. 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 Brjálaður. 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 Sulta. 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 Veiði. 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 Pennaveski. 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 Draga. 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 Stjóri. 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 Stemma. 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 Snákur. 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 Umferð. Umferð. Krít. Krít. Brjálaður. Brjálaður. Sulta. Sulta. Veiði. Veiði. Pennaveski. Pennaveski. Draga. Draga. Stjóri. Stjóri. Stemma. Stemma. Snákur. Snákur. Ow. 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 Gera. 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 Perra. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Skref. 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 Draumur. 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 Björn. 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 Maga. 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 Fljótur. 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 Sonur. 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 Au. Au. Gera. Gera. Perra. Perra. Látt. Látt. Skref. Skref. Draumur. Draumur. Björn. Björn. Maga. Maga. Fljótur. Fljótur. Sonur. Sonur.